Shannon, ach, yn eich hartw dyfanion, Dan Trenish, ac yn sy'n eich hit gwrs y tan yna. Ac yn sgwrdd yn sgrau hi ffos, dyn Ieri yn goch tre, ac yn goch comis yn rhaid ffôr manion. Awr gwrdd yn rhywyr o wylsio, Jack Cairn yn rhywyr yn gwrdd o siol hi'n tracht yn tamer ffaen.